Elise, coron emo ar ei benne, terwial yn air yn ei lawe, y gorsef yn hunol i eistedd arni gwisgodd sydd dano i amdano popeth o'i blaid e, ac yn ddyn rhydd gallai fynd a dod fel y mynau. Ac o'i blaen yng nghanol pwys gyffis yna, maen nhw'n arwen carcharwr bach syml i fewn o'r enw Saul. Dyn bach gwargan, cadwyn e am ei arddynnau fe, cadwyn e am ei draed, siwt gyffredin amdano fe, a llwch eolydd Macedonia ac Asian drwm ar honno, fe dim mwy o wahaniaeth rhwng dau eriod, a gripa fawr a'r carcharwr bach yma. Y paun o'r ddau yna oedd y dyn rhydd. I'n cofio mae Paul yn tynnu at ddiwedd i amddiffyniad, ac mae'n dweud rhywbeth fel hyn. Mi a ddymunwn, meddai, mi a ddymunwn fy mod i yn gyfryw ag wyt ti o nage. Dweud nath e, mi a ddymunwn, med Paul, dy fod ti yn gyfryw ag wyt fi, ond y cadwynau hyn. Nid fi fel ti, meddai, ond ti fel fi, ond meddech chi mae'r apostol na'n fyddi. Mae'n siŵr bod bywyd unig y gech wedi ymharu ar ysyn hwyr efe. Mae'n siŵr bod wedi drosi yn ei feddwl bod e'n dweud y fath beth dim o gwbl. Bu hwn erioed yn gliriach i feddwl, nac yn gywirach i ddadansoddiad, yn y pen draw, y brenin oedd yn gaeth, a'r carcharwr oedd yn rhydd. Ond ie, meddech chi, ond fe Agrippa symud i lle mynd, does dim cadwyn amdano fe. Mae Agrippa'n ddyn rhydd, falle hynny. Ond os yw e'n ddyn rhydd o'r tu allan, dyw e'n gwybod dim medde Paul am yr rhyddid gwirioneddol y tu fewn, ceithwas i bechod. Mae hwn yn glwm i dueddiadau natur ei hunan, yn was i'w blysu ei hunan. Dim rhyddid gwirioneddol, ond amdano i medde'r apostol. Bod cadwyn carchar amdanau, mae'r gell yw'n nghartrau bellach, nad ei symud i unfan heb hawl yr awdurdodau, eto i gyd pan rwy'n cofio ar hyn ath mab Dyw i'm hechod i rwy'n rhydd. Cyfraniad mawr y grefydd Gristnogol yw bod Dyw yn medru torri'r cadwynau. Dyna sut ath Saul yr erlydiwr yn Paul yr apostol. Dyna sut ath Ioan, mab Daran, yn Ioan y disgybl annwyl ac yn apostol cariad Dyw fi'n torri'r cadwynau. Dyna sut ath Mair Magdalen, yn rhydd o hiale ei bywyd aniwair, ac i fod yn dis cyntar at gyfodiad Dyw fi'n torri'r cadwynau. Dyna sut ath dyn fel Sacoes, hen publican yn Jericho, i ddod yn garwr Eilionis ac yn dilynwr i Iesu Grist, Dyw fi'n torri'r cadwynau. A dyna sut ath John Newton, o fod yn gapten y slave ship, i ddringo grisi ar pulpit ac i gyhoeddi efengil rhyddid y gras, Dyw fi'n torri'r cadwynau. Dyna gyfraniad mawr Dyw gyfeithon ar grefydd Gristnogol bod saint yr oes medru dweud ar magle wedi ei torri am traed yn gwbl rydd. Gai gyflwyno eich bore mae'r derfyn yr oedfa yma, a Dyw sy'n medru torri'r cadwynau. Os y mab gan hynny a chryddach, wir hyrion fyddwch yn wir. Dyma'r wirth fwyaf mewn hanes, bod Dyw yn medru dod i fewn i bywyd dyn, bod ysbryd Crist yn medru trigo i fewn a draffio'r llafaseiriau gyd, ac yn te medru dweud, caid ei helwch gydwifod, a'i chlirio trwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth, sef pechod dan draed, os y mab gan hynny, a chryddach wi, hylion, fyddwch yn wir. Ganwn remin ola,
Os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhais, rhyfelol fydd y canu, a newydd fydd yr iais. Rhôn ein gofal i'r arglwydd. Diolch i ti o dad am gael gweld o newydd mae yn dy wasanaeth di y mae gwir ryddid. Diolch i ti am gael golwg eto ar berffaith gyfraith ryddid. Dy roi ni yn nerth dy ras i gael bod yn ulydd iddi hi, a thrwy hynny i fod yn ddedwydd yn ein gweithred. Gwna ni yn gau, Seinior, i ti, ac yna byddwn rydd, boed i ni ildio ein cledd i ti, a buddigoliaeth fydd. Gwna ni'n gyfranogion bob un o goncwest fawr dy fab, a'r bechod a bedd.